Dubair 10cán sobse cúndor zaga, ze zaga gínot dóni manúic ókkol za. 10 nombor cúndor zaga óilde Palm Jumeirah. E Palm Jumeirah zaga yían óilde Dubair ekkán sobse cúndor zaga. E Palm Jumeirah zaga yían dizain goijjé dé fanír uore, házuri gasor sistem loiyóre. E zaga yíanor mazé becá becí dami hái hotel ókkol ó asé. E zaga gánot ze manúic gún turist za, e manúic gúne faní ókkol loiyóre becá becí kúci ókkol gorí fare. E cúndor zaga gán banaiyé dé fanír uore házuri gasor sistem loiyóre, uggúa házurir dhákgor mazé cót cót bilding ókkol asé. Dubair 9 nombor cúndor zaga óilde Miracle Garden. E Dubair Miracle Garden yían endilla cúndor banaiyé dé, ful bagiza ókkol loiyóre dóilla bodóilla dizain loiyóre banaiyé dé, becá becí cúndor lage. E Miracle Garden yían endilla cúndor gorí banaiyé dé, dekíle taajub lage fán, becá becí dizain goríyóre banaiyé dé, dil loiyóre endilla januar ókkolor sistem loiyóre ful bagiza ókkol banaiyé. E ful bagan íbar mazé zaiyóre manúic ókkole becá becí kúci ókkol goré, becá becí maincór dilor mazé cánti ókkol fa. E zaga gánor mazé endilla ful ókkol asé dé duniyar mazé nái dé, endilla sistemor ful ókkol dóilla bodóilla házar házar ful ókkol asé e zaga gánor mazé. Dóilla bodóilla januar ókkolor sistem loiyóre ful ókkol banaiyé dé, ín dekíle becá becí taajub lage. Dubair 8 nombor cúndor zaga óilde Burj Khalifa. Burj Khalifa íba endilla cúndor dé, becá becí cúndor. E Burj Khalifa íba óilde duniyar ek nombor usol bilding, yíanor eddur ar honó duniyar mazé bilding usol nái. E Burj Khalifa bilding yían eddur usol dé, 828 mitar lóti asé. E Burj Khalifa íba óilde Dubair ekkán landmark bilding. E bilding gánore dekíle manúic ókkole Dubai dé yían ótfa. E Burj Khalifa bilding íba óilde 163 tala, meçir bútore gín loi óddoni 165 tala. E Burj Khalifa íba becá becí duróttun dahá za. E Burj Khalifa íbar mazé lagaiyé dé fitibir sobse faster lift. Dubair 7 nombor cúndor zaga óilde Dubai Mall. Dubai Mall íba endilla cúndor dé, e zaga gánor mazé becá becí duan ókkol asé. E Dubai Mall yían óilde becá becí dhoóñr ekkán shopping mall. E mall íbar mazé 1200 lóti duan asé. E mall íbar mazé dhoilla bodhoilla januar ókkol, dhoilla bodhoilla mas ókkolore cúndor gorí sáñzai sáñzai raikké, dekíle taajub lage fán. E mall yíanor mazé házar házar januar ókkol asé. Mollottún mal kinibálla óile sára duniyaittú manúic ókkol aiyé aró. Dubair 6 nombor cúndor zaga óilde Burj Al Arab. Burj Al Arab yían óilde Dubair ekkán premium hotel. Burj Al Arab yíanore banaiyé dé doriyar mazé nizaiyóre. E hotel gánore aró seven star hotel ó hoó. E hotel gánore dekíle becá becí cúndor lage. E hotel gán óilde becá becí luxury hotel. Dubair 5 nombor cúndor zaga óilde Dubai Frame. E Dubai Frame yían óilde duniyar ekkán sobse boro frame. E frame gánore yó becá becí duróttu dói dahá za, becá becí cúndor gorí banaiyé dizain loiyóre. Dubair 4 nombor cúndor zaga óilde Museum of the Future. E Museum of the Future bilding yían endilla cúndor dé, duniyar ekkán becá becí cúndor bilding or bútore cámil. E Museum of the Future yíanor mazé endilla dhoilla bodhoilla robot ókkol, notun notun jinis ókkol neelile fottóm cúrur mazé e zaga gánor mazé ané. E Museum of the Future zaga yíanor mazé zaile duniyar mazé hondilla notun notun jinis ókkol, dhoilla bodhoilla taajub jinis ókkol neela dé ín dahá za. Dubair 3 nombor cúndor zaga óilde Wild Wadi Water Park. E water park or mazé becá becí manúic ókkol family ókkol loiyóre tourist za. E Wild Wadi Water Park íbar mazé endilla dhoilla bodhoilla asúr, dhoilla bodhoilla fanír mazé sóre dé jinis ókkol asé dé ín dekíle becá becí taajub ókkol lage, sóriyóre ar becá becí kúci ókkol gorí fare. Ar becá becí cúndor goríyóre bála goríyóre sóre dé, Jumeirah hoó ekkán sórir ni asé, fanír fúañti sóre dé, e yíanor mazé sórile becá becí manúic ókkole anondo ókkol fa. Dubair 2 nombor cúndor zaga óilde Kite Beach. E beach gán becá becí cúndor, e beach gánor mazé dhoilla bodhoilla gorí anondo ókkol gorí fare, e beach gánor mazé becá becí fanír kéla ókkol kéli fare. E beach gánor mazé aró manúic ókkole kite ókkol loi loi uri fare, sóre. Dubair 1 nombor cúndor zaga óilde Dubai Opera. E Dubai Opera yíanor mazé dhoilla bodhoilla manúic ókkol aiyé, dec bidecóttun musician ókkol aiyé, dhoilla bodhoilla artist ókkol aiyé. E Dubair Opera yían ekkán world class performance art venue zaga. Yían óilde ekkán landmark ot Burj Khalifa nane ekkán famous zaga. E zaga yíanor mazé aró Dubair cultural jinis ókkol dhoilla bodhoilla sait fari. Video gore etón foijjonto saiyó de yíanolla bóli becá beci cúkuriya. Video gore share goríyore oinno zonor hañsé foóñsai dite no faraibá.